Narita Tower Thai 777 approaching runway 34 left. Thai 777 Narita Tower runway 34 left, continue approach. Continue approach Thai 777. Thai 777 runway 34 left, clear to land wind 340 at 5. Runway 34 left, clear to land Thai 777. Minimums. まとめると、タイ国際航空777便のパイロットに、成田国際空港、飛行場管制席の管制官が、滑走路、34レフトへの着陸進入を継続するよう、指示をしたということになります。